Aż raz, około świętego Jana, wracając wieczorem, zobaczył pokotynkę rozmawiającą z Lejbową. Na jego widoku ucichły i Żydówka podreptała na drogę ku miasteczku. Dogonił ją łatwo i chwycił za kark. – Czego ty tutaj gadzino? Do mojej chaty śmiesz łazić? Poczekaj, ja cię drogi nauczę, że ją dziesiąt temu zakażesz. Żydówka podniosła wrzask przeraźliwy – Pies się rzucił w pomoc panu i podskoczyła pokotynka, przerażona, że mord będzie. Panie, nie ubicie! krzyknęła, ale on ją odtrącił brutalnie i powluł Żydówkę do błotnistego dołu przy drodze. Skrzeczała już tylko na wpół zduszona. Cisnął ją w to rzadkie błoto, nogami zdeptałby, ale pokotynka porwała go za ręce, oderwała od ofiary, zatrzymała. Lejbowa przebrnęła bagno i uciekła, a Szczepański po chwili szamotania porwał kobietę za włosy i bić począł. Nie wydała jęku ani słowa. Na kolanach przed nim zniosła razy cierpliwie, jakby ich nie czuła. On się zaciekł strasznie i bił bez litości. Wreszcie osunęła się na ziemię, omdlała z bólu. Wtedy się opamiętał, oprzytomniał, stał chwilę jak skamieniały i przypadł nad nią. Była jak martwa. Magda! Drgnęła i otworzyła oczy. Odetchnął. Dźwignęła się z trudem, lecz zamiast narzekać, płakać, skarżyć się lub tłumaczyć, objęła jego nogi ramionami i przygarnęła doń twarz. Oj, bo kłaska żeście jej nie ubili! szepnęła. Magda, wybacz. Po coś mi na drodze stanęła. Mieliście dla tej żydowicy w katorgę iść. Toć widziałam, że śmierć uczynicie. Po co ona tu była? Coś z nią gadała. Namawiała cię na łajdactwo? Nie, panie, targowałam pierze. Kłamiesz? Wam, panie. To czemuś słowa nie rzekła? Dała się bić? Wasza jestem, panie. Jeśli byście mnie ubili, nikt by was o mnie nie tworzył, nikt by jej nie troszczył. Gdziem się podziała, żyję z waszej łaski. Możecie ubić. Co ci, kobieto? Za kogo mnie masz? Daruj? Co, panie? Albo mnie bolało? Nie mówcie tak, bo mi wstyd. Wstała i dysząc, ciężko zgarnęła włosy stargane. Zaraz panu wieczerzom podam, rzekła. Położył dłoń na jej ramieniu. Magda, nie masz żalu do mnie? To nie może być. Toć musisz czuć, żem cię ukrzywdził. Oj, panie, skroś moje miłowanie dla was niejaki żal nie dojdzie. Wszystko od was dobre. Warta ja co lepszego od was, jak razów? Ogarnął ją ramieniem ku sobie i spotkali się oczami. Miłujesz mnie? Spytał głucho. Na twarz jej rzuciła się cała krew serdeczna. Nie wiecie, panie? wyjąkała, czując, że traci i strach, i wstyd, i pamięć, kim jest wobec jego dotknięcia, i spojrzenia, i zmienionego głosu. Wasza, panie, wasza. Zarzuciła mu ręce na szyję i poczęła namiętnie całować, a potem wyrwała się i uciekła przed siebie w las, bez pamięci, oszalała. Gdy teraz przypomniała tę chwilę, zakryła twarz rękami i płakała ze szczęścia. Taką duszę miała miłosną i wdzięczną, takie w kochaniu zapamiętanie i taką niedolę. Ale ten umiłowany nie ukrzywdził jej i nie sponiewierał. dobry był tylko posępny, małomówny, myślą zawsze daleki i obcy. No bo czyż mógł on po kotynce się zwierzyć? łaskę czynił, że się miłować pozwalał i służyć. Oj, latoż to było lato, nadto dobre i słodkie i jasne, teraz ci mu koniec, teraz ci wraca czarna niedola i troska, inna dumka. Kobieta powstała, ogarnęła się chustą, zawołała psa. Ranek daleki był jeszcze, ale poszła odważnie w tę ciemność, Wróciła jej moc na myśl, że temu skazanemu ona jedna została teraz opieką i przyjacielem. I jeszcze nie świtało, gdy doszła do leśniczówki. W domu spał jeszcze Nowicki z rodziną. Pokotynka dostała się do obórki, wdrapała się na strych do siana, znalazła tam schowany tłumoczek szmat, blaszane pudełko z zebranymi przez siebie pieniędzmi i wyniosła to na podwórze. Chwilę myślała, gdzieby ukryć, i wreszcie ruszyła w las, bez drogi, w gąszcze świerkowe i tam przepadła. Około południa była z powrotem w leśniczówce. Nowicki już się rozlokował, ustawił swe graty. Przed domem w błocie, na deszczu, walały się ich sprzęty, zrzucone bezładnie. Poczęła swój ukochany len przede wszystkim zbierać, gdy Nowicki ją spostrzegł i wyszedł. A ty tu czego, złodziejko? Krzyknął. Swoje zabieram, burknęła. Twoje to. Czyś ty tego zbujasz, żona czy siostra? Won. Rzeczy dwór zatrzyma. Nie śmiej ruszyć. A dworowi co do jego rzeczy? Zadłużył się wam, czy okradł? Jakim prawem grabicie? Ty milcz, suko, bo cię nauczę. I wonić. Masz od niego kartkę albo od pana Bielaka? Nie mam i nie potrzebuję. A dobra naszego w błocie nie zostawię i wam nie podaruję. Na krzyk wyszli dwaj synowie Nowickiego i żona wszyscy z kijami. Wonić słyszysz? Idź do dworu z jego kartką, a nam przynieś rozkaz na piśmie od pana Bielaka. Inaczej nie damy ci nic sknąć. To pan Bielak kazał wam sprzęty tłuc i na kupę w błoto walić. Złodzieje, wesami i zbóje. walią! ją, krzyknęli synowie, podskakując. Wyrwała kół z płotu, oparła się plecami o furtkę. Czekała na paście odważnie. Może by i ubili ją, ale nadjechał chłop furą. Ten sam, który ją poprzedniego dnia pytał o klacz Szczepańskiego i wmieszał się do sprawy. Za co wy ją bijecie? Nowicki, sapiąc ze złości, wyjaśnił. Do ukończenia sprawy pan bielak rzeczy i dobytek szczepańskiego zatrzyma. Tak przykazała policja i tak chce prawo. Jako on nie ma nikogo z rodziny ni z krewnych. To klaczy kupić nie można? spytał obojętnie chłop. A tam ją wczoraj sprzedała, a ja durny uwierzył. Nic nie wolno ruszyć. Ze dworu fury przyjdą po te graty i tam je przechowają. A ta jakie prawo ma? Chce ukraść i przepić z soldatami, a policja będzie się do nas czepiać, won wywłoko. Bo i prawda, mruknął chłop zawracając klacz, pokotynka popatrzyła po gratach po całym obejściu i pobiegła na drogę ku miasteczku. Musiała dostać się do Szczepańskiego, by jej dał upoważnienie do zabrania gratów. Ptakiem leciała, ale gdy stanęła przed domem Stanowego, było już południe i stróż ją objaśnił, że więźnia już dawno poprowadzono na stację kolei. Chciała za nim lecieć, ale stróż ją zatrzymał. Durna, ty toć maszyna już poszła. Piechotą parowóz zgonisz? Idź, proś pana bielaka, może ci poradzi. Skończyło się pokotynka, twoje panowanie. Zawahała się chwilę i pobiegła do dworu. Zmęczona była, głodna, przemoknięta do nitki, ale nic nie czuła, równie jak ona, głodny i mokry pies dreptał za nią. We dworze nie zastała bielaka. Towarzyszył pannie Jasińskiej na pogrzebie, pokotynka usiadła na progu i czekała. Zmierzch zapadał, gdy wreszcie bielak się zjawił, spojrzał na nią i stanął. Czego chcesz? Niech pan będzie łaskaw, pozwoli mi zabrać rzeczy mego pana. Na deszczu leżą, zmarnują się. Kazał mi je sprzedać i pieniądze sobie przynieść. On bez grosza tam, mówiła pokornie, prosząco, popatrzał na nią z dziwnym uśmiechem. No, wejdź, pogadamy, rzekł. Byli sami w pokoju, zajrzał przez drzwi, czy kto nie słucha. No, bez grosza nie poszedł. Musiały być pieniądze w kuferku, któregoś tak broniła. Skąd panie? Toć pensji kwartalnej nawet jeszcze nie wziął. Nie pamiętam. Pokaż służbową książeczkę. Nie mam jej. No to przynieś. Zobaczę. Przecie nie mogłaś mu oddać tych papierów, coś schowała przed policją. Dobrześ zrobiła. Nijakich papierów nie schowałam. Nie udawaj. Toć szczepański mi mówił, że u ciebie są. Widziałem go dziś rano. Prosił, żeby ci oddać rzeczy i pozwolić zabrać krowy i klacz. Jak mi wręczysz te papiery? Odwiozał mu je. Jutro będę u niego w turmie. Znasz jego pismo? Nie, panie, bo mi kartkę do ciebie zostawił. Wyszedł do drugiego pokoju i przyniósł jej kawałek papieru. Wzięła go do rąk, popatrzyła. Kiedy ja, panie, czytać nie umiem, to ci przeczytam. Przekazuję po kotynce wręczyć panu Bielakowi moje papiery, które są u niej schowane, a pan Bielak wynagrodzi ją za to. Papierów tych nie powinna nikomu innemu pokazywać. Wiktor Szczepański. No, widzisz? Widzę pani, ale nic nie rozumiem. Popijanemu on chyba tę kartkę pisał, bo u mnie niejakich papierów nie ma. Po co łżesz? Ja wiem, że są. Zresztą jak chcesz. Nie dasz papierów? Nie dostaniesz nic. Idź precz. Zawróciła do drzwi i odwołał ją. Słuchaj, zastanów się. Możesz mieć dużo. Ja ci dam za te graty i dobytek trzysta rubli. Gotówką dostaniesz, rozumiesz? I wszystko ci to szczepański darowuje. Domek i ogród za to kupisz w miasteczku. Albo za mąż cię wezmą. A tak? Co z tobą będzie? Teraz po tej sprawie policja ci nie da spokojnie tu siedzieć bez paszportu. Włóczęgi do turmy idą, wiesz? Kobieta patrzyła bezmyślnie na niego, zdawała się nie słyszeć. To mi panie nie oddacie tych rzeczy, jego? Oddam za papiery. To wam nie dosyć jego zguby i zatraty, jego żywota nieszczęsnego i męki. Jeszcze chcecie jego krwawy grosz zabrać? Jeszcze wam łakome te nędzne graty nieszczęśnika? Co za wasz grzech pokutuje i milczy? To je weźcie sobie, panie, i trzymajcie. Milcz ty bydlę, krzyknął. Będę milczeć, bo on mi kazał. Wszystko wasze i sława i pieniądze syci bądźcie. I te trzysta rubli sobie weźcie, coście mi dać chcieli i no papierów tych mieć nie będziecie, żebyście spokojnie nigdy nie zasnęli i nie poweselili się w duszy aż po kres żywota waszego. Rzucił się ku drzwiom, chciał ją zatrzymać, odepchnęła go, wyskoczyła na ganek i znikła. Teraz mi drogami nie chodzić, dnia nie znać ludzi nie spotykać. Myślała przemykając się jak cień wśród drzew parku. Będą gonić, będą tropić, ubije on, gdy dostanie. Policja nie puści na wolę, jak złapie. Teraz mnie ludzkie oko nie powinno widzieć. On katorżnik, ja zbieg. Dobrze i tak, uchowam mu te papiery. A teraz nie oglądać się za siebie i nożyć żyć jakoś trzeba. I skryć się trzeba, bo tu zima idzie. Zadumała się. Była w tej chwili tylko zwierzem ściganym, głodnym. Rządził nią tylko instynkt zachowawczy, czujność, przebiegłość. Zaszyła się w łozy nad rzeką i dumała. Pies się do niej przytulił i zapiszczał liżąc po rękach. Od dwóch dni nikt go nie karmił. Do chaty wołasz! Miska ci się roi pełna, rzekła głaszcząc. Nie ma chaty, ni miski naści. Miała w zanadrzu kawał chleba. Dała mu, sama nie jadła. Nie czuła nawet głodu, ni zmęczenia, bo wiedziała, że czeka ją jeszcze przed spoczynkiem daleka droga. Wydobyła z zanadrza szmatkę i przeliczyła, ile jej zostało pieniędzy z owych pięciu rubli. Miała jeszcze około dwóch rubli. Odetchnęła z ulgą, spojrzała ku miasteczku, zapalały się w nim światełka po oknach, pokotynka zeszła ku rzece i szła jej brzegiem, wiedziała że pierwsza chata będzie marka rybaka, jedynej istoty ludzkiej, u której spodziewała się dobrego przyjęcia. Płot zagrodził jej drogę, przeskoczyła, potknęła się o wysunięte na ląd czułno, zajrzała przez malutkie okno do chaty i weszła. Ryba krąbał drwa przed piecem, wysoki, suchy, średnich lat drap, patrzący z uchwale spod konopiastej, rozczochranej czupryny. Roześmiał się krótko na jej widok. – O, czorcie myśli, czort jest! – Gadali ludzie, żeście we dwoje utłukli tego juchę, a ty wolna chodzisz. Jak mnie nie złowią, to nie puszczą. Tymczasem wolna jestem, a Szczepańskiego wzięli? Szkoda człowieka. Zapłacił Jasińskiemu za moją krystę. Daj mu Boże niebo za to. Doigrał się bestia. Szczepański zuch za nas wszystkich się porachował. Nie będzie panicz już młodyc ni dziewek uwodził. Skończyło się panowanie. Pokotynka usiadła na ławce i milczała. Patrzała po chacie. Ciasna była, okopcona, stara. W ziemię wrosła i zapchana nędznymi gratami. Wydała jej się pałacem, twierdzą bezpieczną. Pozwolicie spocząć? spytała. Spocznij, głodnaś. Sama nie wiem, z lęku i męki odurzałam. Jego wzięli, mnie wygnali, od, jak stoję. Cóż będziesz robić? Schowam się. Popatrzał na nią, rozebrała się z chusty i kożucha, grzała się i suszyła u ognia. Ty nie przepadniesz. Nawet i w turmie źle ci nie będzie, roześmiał się. Możesz ją mnie zabawić, nie wygonią cię. Wygonisz. Bo nie do zabawy mi, a i zostać nie mogę, bo mnie tu policja znajdzie i ciebie zaplącze. Odetchnę chwilę i pójdę. Dokąd? To zima. Ni zboża, ni liści nie ma. Zaraz cię złapią, a nie to z głodu i chłodu zdechniesz. No to co? Zawsze ci nie ludzie zamęczą. Jak przyjdzie na lichy koniec, to zdechnę, ale się nie dam ni policji, ni bielakowi. A cóż Bielak ma do ciebie, zagadnął ciekawie rybak. A cóż, sukcesję bierze po nim. Zagrabił dobytek i sprzęty. Upomniałam się, zagroził policją. A wiadomo, co ja przeciw niego. Robak, a was w turmę nie zapakował już dwa razy? ześmiał się dziko. <grytanie> Myślisz, że ja mu to daruję? Będzie kiedyś i na mojej ulicy kiermasz. Chycel ten, no? Ale kiedy ten ciebie zakarbował, to pilnuj się. Gdzież się schowasz? Gdzie? Na błotach. Głupiaś. W stogu, myślisz? Lada dzień błota zamarzną i wszędzie chłopy się rozpełzną. Nie, na zimę nijakiego schowania nie ma. Wszędzie mróz pomoruje drogi. Wszędzie ludzie cię znajdą. Na, zjedz tymczasem. Postawił przed nią miskę kropniku. Dał chleb, łyżkę i wziął się znowu do rąbania drew. Przełknęła nieco strawy i oddała psu, chleb schowała w zanadrze. A gdzież zimował łomaka zbiegły? Pamiętasz? Oho, łomaka, praktyk był. Cztery razy z katorgi zbiegał. Każdy go się bał, tał i karmił, byle nie podpalił przez zemstę. Po chatach zimował wielka sztuka. A jak policja coś zwęszyła i tropiła, siedział w młynie po wieszańcu. Ty tam nawet nie trafisz. Czemu nie? Można popłynąć do chlewców brażeckich, a potem po kładkach dojść. Głupiaś, połowy kładek już nie ma. Łoza cię tam wzięła jak kołtu na niszczeliny. To co? Ale do wieszańca nikt nie zagląda. Nie wiecie? Stoi co jeszcze z młyna? Pale jeszcze są. Okrutne tam się biorą o konie, ale rzadko kiedy dopłynąć można. Młyn zatonął, dach i sterczy, a może i nie, nie byłem tam od wiosny. Chałupa stoi, kto ją ruszy, toć tego wisielca tamże i zakopali pod progiem. Pokotynka zadumała się, rybak drwa rąbał, pies syty ułożył się do snu. Pożyczcie mi waszej pławicy, ozwała się kobieta. Weź, mam trzy. Tam ją sprzedajcie, ile chcecie? Za tę starą? Trzy ruble. Po co ci? Zaraz zamarzną rzeki. Kupię u was siekierę, sagan, nożyk, worek kartofli i popłynę do chlewców. Tam zimą nikt nie zagląda. Śmierć do ciebie zajrzy, nie chybi, zaśmiał się. I no mi ludzi nie naślicie. Śmierć bajki. Głupiaś. Mnie co do ludzi. A trafisz do chlewców po nocy? Trzeba trafić. No, to ja cię przeprowadzę do pół drogi. Zaraz chcesz? A cóż? Na co czekać? Spojrzał na nią. Taki biednaś ty, mruknął. Ruszyła ramionami. Czego? Jak żyć człowiek chce, to widać niebiedny. Mam ci kilka rubli schowane w lesie. Dziś po nie pójdę zawierzycie mi na mały czas? Dam ile mam teraz. Żebym syna miał, to bym ci go nie zawierzył. Ale na pieniądze ty nie złodziej. Odniesiesz, wiem. Odniosę jak trochę ucichnie. Teraz byle się przyczaić. No, to się zbierajmy. Na rzece teraz to topielce hulają. Nikogo nie spotkamy. Bierz z chaty, co ci potrzeba. Poweselała pokotynka. W dwa stare worki załadowała, co jej się zdało niezbędnym do zimowania i co rybak ocenił na sześć rubli. Oddała mu całą kasę, dodał jej jeszcze ogromny bochen chleba i duży pęk włókna konopnego. Nie ci nakręcisz na siatkę, zda ci się wiosną, jeśli nie zdechniesz. Noś ci też krzesiwo i chupkę, bo zapałki ci zawilgną, no i jazda. Była nieprzebyta ciemność listopadowej nocy. Trzeba było nie oczu, ale specjalnego instynktu chłopskiego, żeby puszczać się na rzekę. Marek spuścił na wodę dwie pławice. W jedną złożyli worki i weszła po kotynka z wiosłem. – Nie straszno ci? – spytał. – Czego? Nawet i nie dumam o tym. – No, to ja przodem ruszę. A widzisz co nieco? – Lulkę ku życie za dymem popłynę. Fala niewielka i oczy nawykną do mraki. Byleście mnie przez chat przeprowadzili. Odbili od brzegu i prąd ich uniósł. Nie mówili nic więcej, zajęci kwestią życia. Niosła ich pamięć i instynkt, bo ani wody, ani nieba, ani brzegu widać nie było, a stali na łupinie hipkiej, drobnej, którą lada przechylenie, lada trącenie przewrócić mogło. Pod nogami bulgotała toń bezdenna. Pies jakby czuł niebezpieczeństwo, leżał u nóg kobiety nieruchomy, drżąc z chłodu i wilgoci. Z czarnych chmur mżył drobny, bezustanny deszczyk. W dzień znała pokotynka drogę do tych chlewców. Były to wśród rzeki moczarów niwy chłopskie, gdzie latem w byle jako skleconych szałasach Trzymali chłopi bydło na paszy. Zimą stały pustką i nikt ich nie pilnował, bo nikt by się nie łakomił tam co ukraść ani tam zaglądać. Płynęli długo już. Pokotynka, żałując kożucha i by mieć wolniejsze ramiona do wiosła, była w kaftanie tylko. Przemokła już do nitki, ale ciepło jej było. Myślała tylko z troską, by jej chleb nie zamógł. Ten bochen może jedyny na całą zimę. Słyszała niekiedy przed sobą plusk wiosła rybaka i zalatywał ją dym fajki. Tym się kierowała, wreszcie nic już nie słyszała, nie czuła. Odezwała się. Hop, żyjecie? Hop, ozwał się głucho w tumanie. Nie błądzimy? Chyba nie. Gdzieście? Tu chat niedaleko, aby jak w gardło trafić, a nie na płot. Ot, sztuka. Pilnujcie dębu z ulem. Od niego prość w lewo, ale dębu pilnuj. A wiatrak żurański widziałaś? Nie. No to zobaczysz. Jak dziś się nie potopimy, to widać i czort nas nie chce. O, cmoła, nie noc. A o i dąb, Minęliście! zawołała. Powracajcie. Skręciła w lewo wąskie przejście wodne, szparem wśród łosolszyny. Tam prąd był mniejszy, więc odetchnęła, przestała wiosłować, otarła pot. Marek klnąc zawrócił i on przystanął. O, czy ty masz kocie? Licho cię nie weźmie. Uf, atom się zmachał. Wracajcie, jakoś dobiję się i sama. Nadto waszej dobroci, poprosiła. Nie, już na miejsce dopłynął. Najgorsze przebyte nurty i wiry po prościach bezpieczniej. Za nic bym nocą nie wracał pod wodę. Odprowadzę cię w chlewcach ranka doczekam. Teraz byle się na płot nie nadziać, to żywi ostaniem. Ruszyli dalej. Lżej było dla ramion i bezpieczniej na płytkich zalewach. Tuż przy brzegu łozy i olchy muskały po twarzy, ale i zabłądzić łatwo było w tej siatce prości i rowców. Z daleka Marek krzyknął pilnuj się, chat. Przestała zupełnie wiosłować, skuliła się na dnie pławicy, zdając się na prąd. Łódka uderzyła o płot, zachybotała się, ale została na wodzie. Wtedy pokotynka się przeżegnała i trzymając się ręką płotu, popychała pławicę, szukając wrót. Łódka wpadła w ten gardziel wolnego prądu, wytrzymała falę. – Hop, żyjesz? – huknął kędyś Marek. – Jak szczupak wasza pławica. – To dziwo, ale i ty do wody chytra. No, teraz pchaj śmiało, już my jak w domu. Po kotynkę ogarnęła wielka radość, poczęła śpiewać. – Durna ty, pacierz byś zmówiła – zgromił Marek. – Albo to nie pacierz? – odparła wesoło. – Pośmiechuje pan Bóg z uciechy, jak człowiek śpiewa. Mało on się jęków nasłucha, już mu zbrzydły. I czego ty się cieszysz, głupia? A cóż, fala mnie nie pożarła od ludzi schowanam. Wyście mnie poratowali. Moc i zdrowie w sobie czuję. Mocniejszam nad bielaka. Przezimuj, no, przezimuj. Wtedy będziesz śpiewać, zobaczysz. Dali Bóg, przezimuję. Nijak mi nie straszno. No, dobili. Cud boski, uff, popamiętam ja długo tę jazdę. Wparli czułna na piasek, chlewce były na wydmie naniesionej przed wiekami przez wody. Wyszli na brzegi, ruszyli ku czerniejącym szałasom. Drzwi były wywalone, strzechy obdarte, wewnątrz pustka i zapach pleśni, ale po tej podróży rozkoszowali się, że ich deszcz nie smagał, chłód nie przejmował. Pokotynka zniosła zapasy swe, namacali w kącie jakąś gromadę stęchłego szuwaru i zmęczeni bezmiernie, zmokli, zziębnięci zakopali się weń, nakryli kożuchem i zasnęli po chwili jak zegnane śmiertelnie zwierzęta.